Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas, anapauluan, baro nga agsapa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya? Unay mo't day nga ibagbagayon, sir. Isakit mo ti among abaldado. Kan maysa, apay a pinagwardyaan yu ti mansyon. Kung amin, sir, adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigsigurado laang ni sir. Kayat mo asawan. Adda man nagdakdakas anapandita. Kasta nga rod, sir. Kayat laang nga ilisi ni sir ti mansyon iti managdakdakas. Isoan na ngala iti gwardya. Ngam apay nga rod. Nga uray siya, kat saan ang makastrak di ta mansyon? Saan kaya madanagan, sir? No matiliw ti managdakdakas, awan ton ti gwardya dito'y mansyon. Inyo man ka din ni insan kadagiti pulis? One, sir. Kat, nawaya kayong tumanan nga umay dito'y. Amangan ka nung amin no mairaman kayo iti ibagbaga ama nagdakdakas. Salbag kit di day tamot ama nagdakdakas. Buklis tilanggong. Ay, wan nga rod, sir. Talaga a buklis. Inawagam ka din ti insan mo abaldado? Saan? Takimaro ka no ti kasasaad na, kuna ti caregiver na. Kimaro ko nam. Kaya't mo asawan, dandanin ti panang tagikwata iti negosyo. Wen, isumat lagayam a pinagwardyaan dati mansyon. Tadda kanugayam managdakdakas anapan ijay. Kasta ka di? Isumat lagayam ang. Ngam pinastrakda ka kumaa. Saan kano akayat ni insan a mairamanak? Isu a binilin na dagiti gwardya. Di nalaam mo. Nga oray si ka, kat adda madi a planom kontrakan ko na. Sirib lang ti kasapulan. Tapno agswerte iti bihag. Ay, kaano nga ta maigaman taday ta swerte. Saan ka unay nga apurado, sweetheart? Dandanin. Nang runa, tako na ti caregiver na, akimaro kano ti kasasaad na. Itatama kapag nakmanan, kaya't ko ayib kasken ka tinalaos a panagyaman ko. Apay nga agyaman ka kanyak, kat pagraba nga, taisukot nga rod ti trabaho, sir. Ado tinagbalin a caregiver ko, sakbay asika. Ngam na idumduma ka. Apay kumaan na idumduma ako nayo, sir. Gapo iti panangalukoy mo kanyak ngagpaimbag. Iso nga inka gumahak ti amin. Lipaten yun dayjay, sir. Ti pagsayaatan ti negosyo yu ita ti sangwen nyo. Ala, pakisaga naman nga rod dagiti awitak inton bigat. Alain ta amin dagiti papeles. Sige, sir. Awan parikot. Nalpasyo ka din nga inawagan ti abogado yu? Wen, kat agsagana kamatan, para iti umuna nga aldaw ta, ijay opisina. Apay nga inugar mo dagiti makeup mo, manang. Ada ka di papanam? Mapan kami kano ka ni sir iji opisina. Ha? Kabailan na ka din? Kabailan na ka nun. Kan saan mo't anadagsan ti trabaho na iji opisina? Manang, dinamag kanyak ni Dick. No saan na tayo nga tapapanawan ni sir? No maimbaganan? Namnamaag asaan. Tako na namat, apagbalinan na kano nga assistant na iji opisina. Ha? Agbalin ka amang opisina itan? Wan ading ko. Iso adinak istorbuan tagpalasak. Masapol asaan asinsinan tilangak asumango kadagiti ka opisinaan na. Wan amanang. Mangopisina ko naman. Kaduang pa iti owner kan manager. Mala, ingkarot kitaan na ni Dick. Noan niya ti aramidan na. Nagpintas ka, Gertrude? Nakarubwat ka, mat? Ita ti ipapan medyo opisina, manang. Nalipatam ka din? Ita ka din dayjay. Nalipatak paikit din. Rumwar siguro matan ni sir di ta kwarto na madamdama. Insagana kun idi malamdag iti arwatan na.
Maikabil naman siguro ti kurbata na. Kabailan namat siguro. Makakutimot dagiti himanan. Isimpam tulaangan inton rumwaran iti kwarto na. Wan manang. Nakasaga naman ti driver amang itulod kada kami iti opisina. Anya nga tatimako na dagiti emplyados. Di da ni namnama amapan ita ni Sir iti opisina na. Nang runa da Sir Ruben. Pati ti kaayan-ayat na nga agnagan kano iti Mayla. Ay, nagtauran ni Sir. Ay, banking ti kurbata na. Good morning, Sir. Aguray ka ta itarimaan ko pa iti kurbata. Banking ngamin. Good morning, Hertrud. Nagpintas kay ta. Uray da kayo mat, Sir. Nagtaer kayo. Nagmayat abuya. Agbagbagay kayo lakit din. Tartarimaanan ni Hertrud ti kurbata yaw, Sir. Banking ngamin manang. Iso nga intarimaan ko. Diyak ngamin na isimpa na imbag. Uray no niya ditan. Basta agbagbagay kayo launay. Ay, ni manang mat. Awan na't di na masasao. Intayo ka din, Sir? Wen, sikat timang igam iti tulbag. Sikanto timang lukat iti opisina. Saan pa'y una makagaraw dagiti imak? Okay, Sir. All the time. Nakarikap pa'y dagiti opisina dagiti kakadwak. Kaya tiyo asawan? Datayo pa lang ti kasapaan, Sir? Wen, kastoy gaham ti aramid da, no awanak. Maladaw da asumrak. Rumbang ko mga dadan, tadandanin 8:00 iti bigat. Ala, lukatam day ta arwangan. Dita ti opisina. Ibilin ko, amapanda amin ijay conference room. Ijay tayo agkikita. Kadwata ti abugadok. Okay, Sir. Lukatak nga rodan. Sir, nagtapok. Aguray kayo tapunasak dagiti lamisaan kan computer. Bayam, awagak ti janitor. Pati iti janitor's office. Awan sumungbat iti intercom. Just kidag iti atat tao. Saan kayo ko mga agpungtot, Sir? Umunapay lang nga aldaw yu ita. Day tangarod. Umunapay lang nga aldaw ko dito eh. Ngam makapa-stress. Apay ang nakalukat ti opisina ni Baldado. Amang ano impadalos na iti janitor? Ita mampay ang malagip na apadalusan ti opisina na. Nagtapog siguro, tanabayag asaan analukatan. Ala, umunagtamutan iti opisina ta. Ni, anya da ito'y naikabil iti ruangan a notice. Proceed to the conference room. Ni. Sino tinangikabil dita? Babaan iti tawa asarming. Madlaw nga adon ti tao iti unag. Apay nga ta? Siyak ti kangatuan dito'y opisina. Kabayatan nga awan ni Baldado. Asino ti nagpa-conference? Inta nga rudin tapno makita no asino ti pagungtam. Simangpat ka matlaangan, Ruben. Itay sumangpat kami. Nakarikap pa'y amin nga opisina yo. Insan? Adda ka dito eh. Kasano napasamak na ito eh? Kung nati caregiver mo, akimaro ti kasasaan mo. Iso ang nagabuso kan. Kat sakala sumangpat, no kay kayat mo. Kwa, insan. Na-traffic kami lang ka ni Mayla. Kabayatan ti kawan ko. Adda dinutukak anang i-record kan nang i-video kada kayo. Agparparang nga adda saan ang mapagtalkan kada kayo. Nang runa unay kan ka, Ruben. Anya ko mati ebidensya. Ado ti ebidensyak. Amin kayo ang nakaaramid iti anomalya. Ag-resign kayon. Tano saan? Idarum kayo.
Saan ko mamatakas ta, insan? Sir. Saan ka na makapaglibak? Ah. Cellphone ti kaanakam ti inusar mo anang balaag iti caregiver ko. Nang balaag. Diyak amo day nga ibagbagam. Aglibak ka kadipay, wenno idarum ka. Saan kan ang makapaglibak? Taim-paimbestigar ko amin. Kasano pa itan, sweetheart? Maawalan ta ka din iti trabaho. Ibilin na matan nga alaan ta dagiti gargarta dito opisina. Tapumanaw tan. Sapay ado ti utang ko. Gaputan ni namnama kasi katagba ni na manager. Uray siya nga rod. Ado mo ti utang ko. Uy, nagbiagak akas la milyonaryo. Ang gamita, kasanon. Dakala parikot ni taday to eh. Sapay adda taning na ti panagbayad ko. May darumak nga ta. Uy, agpada ta maipasungal ngal iti parikot. Madanagan ako, nay. Apay nga min, anaaramid ta ti kastoy. Uy, agbabawi ak itan. Nalpasan ti amin. Sana na maibabawi. Uy, masapul nga agbalbaliw tan. Manang, kumusta ti ipapanyo iti opisina? Ay na, kaslada nakakita iti alalya, idi nakita da ni sir. Di da ni namnama, ama kapagnan. Wan nga rod, amom, nag-resign adagos di kasinsin na arupat kwarta. No asino pa iti kabagyan na, iso pa iti traidor. Kat gapo day ta iti pirak. Ngam ita, ad-addan anaawanan, na ikatan iti trabaho na. Iso ama di tinaagom iti pira. Talaga amadi ading ko. No ipulang tayo tibiyag tayo iti na marswa, saan tayo ang maitugot day ta akwarta, wenno anyaman asanikwa. Wen ama nang, an-anwom ti ado apirak, no maipurwak kan tumat, ija impyerno. Gertrude, sika ti assistant ko iti opisina. Mabalin ka di, asika ti agbalin a Reyna ti pagtangak. Reyna? Kasano ko mati pa nagbalin ko a Reyna, sir? Nabayagan nga agayatakan ka. Ngam awan lat kired ko amang ibaga. Agayat ka iti may salaang akas kanyak, sir? Nalidam ti lubong ko idi nabaldado ak. Ngam idadakan dito'y mansyon ko. Ininot arim manyag, tinalidam alubong ko. Karbangak nga aramiden dayjay, tatrabaho kat nga rod, sir. Binayadam ti serbisyo. Rumbang lang matabayadan ka. Ta nagtrabaho ka kat nga rod. Awan trabaho nga awan mat supapak na. Naimbag abigat yo, Sir Charles. Kastamat, Dick. Adaman damaga? Ha? Kaya't nakading agbalin a dadim? Ha? Daddy? Mabalin mat, sir. Awagan kayo lata iti daddy. Imbis sir. Nagsinpot kayo ngamin. Alo ko yung ngarod ni mamim. Tapno sungbatan na kon. Katagbalin akon adadim. Ha? Sungbatan? Anya nga iti sungbat na? Ibagam kini mamim, akayat nakngagbalin adadim. Maawatan nanday jay. Ay, kastagayam. Sige, inak nga rod ibagakan ni mami. Apay nagdardaras ka nga imay dito eh. Mami, kidawak ko ma. Asong batam ni sir. Takayat ko nga agbalin adadit. Dick, amom ka diti sasawam? Amok mami. Please, mami. Kayat ko ni Sir Charles nga agbalin adadit. Saan mo ka di akayat ni Sir Charles? Kayat ko nga masapol at tingitingak pa'y anaimbag. Sakbay nga... Mami, ay ayatam ka di mat ni Sir Charles? Saan ko nga inaramid amin akabailak nga agimbag?
No saan ko nga ay ayatan? Langit ko dayjay. Saan kan ang makapaglibak? Ha? Kablawan kayo. Sir, ma'am. Agyaman na, ngam di nakawagan iti mama nang kas kumalatan iti sigod nga awag mo kanyak. Ngam nagbalin kan nga asawa ti bus ko. Uray pa'y manang, kaya't kulat iti sigod nga awag mo. Ikablawan ka gayam. May sakan arena iti mansyon. Di nakman awagan iti Reyna. Agyaman nak iti kablaaw mo gayam. Kablawan kayo adwa, daddy, mami. Agyaman ak unay kan ka. Basit a prinsipe. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.